vun de oberniederlandlerischen Dorfmusikanten. Es gibt e berühmte Fabel vun de Bremer Stadtmusikanten, die was ich ins Bayerische übersetzt hab. Ich bin der Pero und bei mir heißt es e wunderbare Gschicht von vermeintlicher Nutzlosigkeit und kreativer Neifindung. Der Gockel hat sich mächtig gforcht in seim Stall. Alle Hähner vom Hof haben's gschnappt, grupft und in Suppenschüssel verfracht, wo's eaner bald z hoaß worn is. Die Händel haben des zwar nimmer gspiert, weil mer eaner zuvor schon die Kepf abghackt hat, aber der Gockel hat's grocher und er denkt sich: „Jetzt muss ich mich ins letzte Loch verkrieche, sonst erwischen s' mich aa noch.“ Was eam am meisten angstunge hat, war aber, weil er auf die Weis nimmer mitgekriegt hat, was sich drauß alles so riert, wo er doch gern an Obergschaftl gspielt hat und gern angschafft hat er. Und außerdem hat er gmoant, wann er in der Früh net graht, dann geht d' Sunn gar net auf. Auf einmal taucht neber eam e Katz auf. „Harrgott, hast du mich erschreckt“, fahrt's aus'm Gockel naus. „Hättst doch leiten kenner.“ „Ich hab ja net ahner kenner, dass da noch eppern drin is, weil's so staad worn is, nachdem die Leit alle Händeln verdruckt haben“, antwortet die Katz. „Aber brauchst koi Angst vor mir net haben, weil mir die Hälften Zähn fehlen. Jetzt wollen mich die Leit glei loslernen, weil ich nix mehr taug zum Maisfanger. Du verhinnerter Gschorrhals, da kommt mir grad e gute Idee. Mir machen uns gschwind aus'm Staub, dann merkt des koaner, was drinnen sowieso alle grad eanern Rausch ausschlafen.“ „Aber ich gheer doch hierher, hier is mein Standort“, meckert der Gockel. „Ach was, vergiss deine Händeln.“ Und schnurstracks machen sich die zwo davon, schleichen außi am Misthaufen vorbei, unter der Brucken durch und am Bach entlang. Da geht dem Gockel schnell d' Luft aus, weil er des Rumstreinen net gwohnt is, und bei der nächsten Bank sagt er: „Ich brauch halt e kurze Rast, weil ich mit dem Schnaufen nimmer mitkomm.“ Kaum hocken die zwo zamm, fragt der Gockel neugierig: „Sag einmal, wie is denn des kemmer mit deine Zähn?“ „Oh mei, des is e bleede Gschicht“, meint die Katz. „Du kennst doch die Aachkatzeln, gell?“ „Ja, freilich“, sagt der Gockel. „Die schütten uns gern mit Nüss vun oben zu und amüsieren sich, wann mer nachher grantig werden.“ „Ja, genau. Und jetzt pass Obacht. Bei mir haben se sich aa amüsiert. Ich heiß doch genauso Katz wie die Aachkatzeln. Und da hab ich mir denkt, des müsst bei mir genauso funktionieren, wann mer von einem Ast auf den anderen umspringt, weil des doch alle Katzeln drauf haben sollten, net nur die Aachkatzeln. Hat aber net. Ich bin ausgerutscht und aufs Mei gefallen. Und da hat's mir die vorderen Zähn ausgeschlagen. Und da haben sich die Aachkatzeln erscht amüsiert. Ja gut, e wenig verrenkt hab ich mich aa noch. Aber des hat sich wieder gegeben.“ „Auweia“, sagt der Gockel, „net alles, was ähnlich klingt, is gleich. Bei mir zum Beispiel. Ich bin der stolze Gockel und stand gern auf em Sockel.“ „Ach so e Angeber“, denkt sich die Katz. Aber sie sagt: „Ich hab nachgeschaut, wie die Psycholeit bei mir sagen, Selbstsabotage heißt des. Und des bei meiner altehrwürdigen Ahnenreihe, die bis ins Jahr 3956 nach dem Katzenkalender zurückreicht. So e Schand aber aa.“ „Ah was“, sagt der Gockel, „vergiss dei Ahnenreihe, da kannst net oberbeißen davon. Außerdem könn mer meinetwegen schon weiterlaufen. Mir sind e richtige KG.“ Nach 5 Minuten is am Gockel aber schwer worn. „Ich bin doch das Laufen net gewohnt.“ „Mei, nachher vergiss dein Sockel und hock dich halt bei mir auf“, sagt die Katz. „Bist eh schon abgemackert bis auf die Rippen, so viel pack ich schon noch. Aber sag an, warum sind mir e KG, e Kommanditgesellschaft?“ Am Gockel hat das Leben wieder gfreit und er antwortet: „Des heißt doch nur Katz und Gockel.“ Dabei is ihm aufgefallen, dass die Sunn ohne ihn aufgegangen is. „Des darf doch net wahr sei“, denkt er sich und fangt auf dem Buckel von der Katz das Grahen an. Die wiederum miaut aus vollem Hals dazu, weil's miteinand mehrer Spaß macht. Am Abend Kemmen s' bei am Vorgarten vorbei, wo sunst a ganz gfahrlicher Hund drin rumhupft. Vii Auslauf hat er net, aber bei allem, was vorbeilauft, macht er a Mordsgschroa. Also normalerweis. Aber heit is er ganz ruhig. Mucksmeiselstadt. Do fragt die Katz: „Was is denn mit dir los? Hockst rum wie a Haufe Elend, haben s' di sediert?“ „Na“, sagt der Hund, „ich bin seit 3 Tag heiser, jetzt kann ich nimmer gscheit aufbeißen. Mei Leben is verwirkt, ich bin total deprimiert, sozusagen am Hund. Die Leit sagen schon, der schlaft aber viel.“ „Das hast falsch verstanden“, sagt der Gunkel. „Die haben gmoant, dass die eischläfern wollen.“ „Um Gotts Willen“, sagt der Hund, „das ist ein gar unrühmliches Ende.“ „Ich hab a Idee“, sagt die Katz. „Wo ich noch bei die Leit gwohnt hab, haben s' im Fernseh zeigt, wie a Hund so singen kann, net bloß rumbellen, weißt schon, so a wenig wie deine Wolfsvorfahren, aber halt zivilisiert. Kannst du das auch?“ „Ja, ich glaub schon“, krächzt der Hund. „Aber ich hab mich nie net richtig traut, weil s' sunst moinen, ich war vom anderen Ufer.“ „Ach so a Schmarrn“, sagt der Gunkel, „jetzt mach di locker, na packen mer's. Wir gründen dann a richtige HKG.“ „Aber ich komm doch net von der Leine los. Und das Gartentürl is zu.“ „Das kriegen mer schon“, beruhigt die Katz. „So an Karabiner, wo der Strick festgemacht is, druck ich zamm.“ Und springt glei auf em Hals vom Hund und löst den Strick. Im Nu is er frei und dann hupft die Katz auf den Griff vom Gartentürl, wo gleichzeitig der Gunkel von außen dagegen druckt. Dann geht's Türl auf und alle drei laufen in die Nacht außi. Das heißt, der Gunkel auf em Buckel von der Katz. „Was is denn eigentlich a HKG?“, fragt der Hund nach a Weile. „Das heißt doch nur Hund, Katz und Gunkel, aber die Leit glauben dann, mir sind was Wichtigs“, antwortet das Federviech. Und die Katz ergänzt: „Und die ganz Sinngescheiten glauben, mir waren a Verschwörung. Und dann twittern se's in der ganzen Welt rum.“ Nach a Woch war dem Hund sei Stimm wieder auf Zack. Und dann haben s' trainiert. In jedem Dorf, wo s' vorbeikommen sind, haben s' ihnen a Gsangl angebracht, wobei der Hund drauf bestanden hat, dass die Katz auf sein eigener Rücken hockt, weil's dann nach Akrobatik ausschaut. Und der Gunkel natürlich auf der Katz drauf. „Mir soll's recht sei“, kommentiert der Gunkel, „dann hab ich an doppelten Sockel.“ Und Leit haben regelmäßig Beifall geklatscht und haben ihnen was zum Fressen spendiert. Beim Weiterziehen hören s' in einem Waldstück an Esel furchtbar plärren, aber er is nirgends zum Sehen. Schließlich finden s' a klapprige Esel in einem Stall, angebunden und eingesperrt. Da fragen se's: „Sag an, magst net lieber mit uns gehen? Mir moinen, wannst mehrer willst als einmal am Tag das Futter vorgeschmissen kriegen.“ „Das is bloß, weil ich nimmer so kann wie früher. Mein Rücken is schon hohl und meine Hüften knirschen a wenig. Und mit euch hab ich Angst vorm Wolfshund und bestimmt werden mer bald verhungern. Und ich hab gar keine geschmeidige Stimmausbildung. Ich pfeif aus dem letzten Loch.“ „Na, na, na“, beruhigt der Gunkel, „den Hund haben mer auch schon domestiziert. Der singt wie a Zeiserl. Der kommt sogar mit mir als Katz zurecht. Die braucht mer noch zwängs der Quote. Das musst jetzt net verstehen, und dei Stimm tat uns noch gut. Die is kräftig und bildet genau unsern Refrain, sozusagen an Kontrapunkt. Das musst jetzt auch net verstehen. Du musst nur einsetzen, wann's passt.“ „Ui, ui“, sagt die Eselin, „mir kommt vor, ihr glaubt mehrer an mich als ich selber.“ „Ach was, du wirst uns schon noch einholen“, beruhigen die anderen. „Ja gut“, sagt da die Eselin, „und wie komm ich bittschön außer?“ „Das haben wir beim Hund schon ausprobiert und wie's siehst, hat's geklappt“, meint die Katz. Am nächsten Tag hocken s' im Kreis und probieren ihr Gsangl. Die Eselin haut regelmäßig daneben. „Jetzt reiß dich einmal zusammen“, bellt der Hund dazwischen. Und der hat schon lang nimmer bellt. „Ich hab's Denkerscht eingebracht.“ „Aber wenn ich's doch einmal wieder vergiss“, seufzt die Eselin. Der Gunkel fahrt sofort dazwischen und sagt: „Hey Bello, kannst glei runter. An Streit können mer gar net brauchen, wir müssen zusammenhalten.“ Und die Eselin beschwichtigt ihr: „Also, nachher schaust auf mich, wann ich so mit dem Kopf wackelt, dann bist du dran. Alles klar?“ Und weil er immer noch gern rumgschaftelt, schafft der Kleine o, dass alle beim Auftritt aufeinander stehen müssen, damit's wie e Pyramide ausschaut. Also unt die Eselin, dann der Hund, dann die Katz, dann er selber. Aber dann hat die Eselin nix gsehn vom Gockel und seim Kopfwackeln. Do ruft ore die Katz zu: „Dann drah di halt um.“ Wie sich die Eselin aber umdreht, is das Gleiche. Sie steht nur andersrum und sieht nix vom Gockel drom. Dann singen die drei miteinander: „Nur an Kopf drahn.“ So wandern die Viere von Dorf zu Dorf, kreuz und quer durchs Altbayern. Sie bieten ärnere Darbietungen Open Air an. Jetzt weißt, warum die Eselin als einzige von Zeit zu Zeit an Kopf draht, bals beim Singen san. Und warum s' mal dazwischen singen: „Nur an Kopf drahn.“ Und jetzt kannst dir denken, warum se sich seitdem EHKG nennen.